Une pluie lourde s'abat sur le village. À l'intérieur d'une case éclairée par une lampe vacillante, plusieurs matrones s'affairent autour d'une femme épuisée. La sueur, les prières, l'angoisse. L'accouchement dure depuis 7 jours. Un dernier cri, un premier cri. Le cri du nouveau-né coïncide avec le dernier souffle de la mère. Silence. Une petite fille vient de naître. Une mère vient de mourir. Elle a perdu sa mère le jour même où elle entra dans le monde. Des funérailles somptueuses, des chants, des pleurs, des tambours lents. Le temps passe. Fondu au noir. Le père se remarie. C'est à partir de ce jour que commence le calvaire de la petite Aïwa. Aïwa, encore enfant, enchaîne les corvées. Puiser l'eau, balayer la cour, laver, cuisiner. Elle est insultée, humiliée, privée de repos. La marâtre, dure et jalouse, la surveille sans relâche. Pourtant, Aïwa sourit. Un sourire pur, lumineux, presque dérangeant. Elle subissait tout, les privations, les affronts, les humiliations. Mais jamais elle ne cessait de sourire. Ce sourire irrite la marâtre. Plus encore, la beauté d'Aïwa. Aïwa traverse le village. Les regards se tournent. Elle est plus belle que toutes les jeunes filles. Cette beauté est naturelle, éclatante, presque surnaturelle. La marâtre observe, rongée par l'envie. Plus la marâtre l'écrasait, plus Aïwa rayonnait. Plus elle souffrait, plus elle chantait. Aïwa chante en travaillant. Sa voix apaise. Sa bonté irrite. Elle est battue pour sa gentillesse, battue pour son courage. Première levée avant le chant du coq, dernière couchée quand même les chiens dorment déjà. La marâtre, assise seule, rumine. Ses yeux brillent d'une lueur sombre. Elle pense, encore, toujours. Comment briser ce sourire ? Comment éteindre cette lumière ? Elle cherchait un moyen de ne plus voir Aïwa sourire, de ne plus l'entendre chanter, de ternir cette beauté insupportable. La marâtre sort de la maison, un pagne noir à la main. Elle le jette aux pieds d'Aïwa. « Prends ce pagne, va le laver où tu voudras, et reviens-le-moi blanc comme le kaolin. » Un silence. Mission impossible. Aïwa baisse les yeux, puis sourit. Elle ramasse le pagne noir. Pour Aïwa, le sourire remplaçait les plaintes, les murmures, les larmes, les sanglots. Elle s'éloignait, pagne à la main, vers l'inconnu. Le sourire d'Aïwa, si pur, si lumineux, met le feu au cœur de la marâtre. Ses yeux brûlent de jalousie. Dans un geste sec, violent, elle attrape l'orpheline par le bras. Puis, elle la lâche. Aïwa ramasse le pagne noir. Elle ne pleure pas. Elle part. Aïwa marche. Une lune passe. Ses pas soulèvent la poussière. Ses pieds sont fatigués, mais son visage reste serein. Elle arrive au bord d'un ruisseau clair. L'eau coule doucement. Des petits poissons glissent entre les pierres. Des nénuphars flottent à la surface. Sur les berges, des crapauds gonflent leur gorge et croassent, comme pour l'effrayer. Aïwa ne tremble pas. Elle plonge le pagne noir dans l'eau. Rien. Le pagne refuse d'être mouillé. Elle recommence. Encore. L'eau glisse, mais ne touche pas le tissu. Aïwa soupire doucement, puis se remet à marcher en chantant. Chant d'Aïwa, voix douce, éthérée. Ma mère, si tu me voyais sur la route, Aïwa, oh, Aïwa. Sur la route qui mène au fleuve, Aïwa, oh, Aïwa. Le pagne noir doit devenir blanc, mais le ruisseau refuse de le mouiller. Aïwa, oh, Aïwa. L'eau glisse comme le jour, l'eau glisse comme le bonheur. Ô ma mère, si tu me voyais sur la route. Le chant se mêle au vent. 6 lunes passent. Aïwa marche encore. Son corps s'affaiblit.
Son esprit, lui, s'élève. Devant elle se dresse un fromager gigantesque, couché en travers de la route. Dans le creux du tronc, une eau jaune, limpide, immobile, presque vivante. Autour de cette eau, des fourmis géantes, aux pinces énormes, montent la garde. Elles se croisent, se parlent, se transmettent la consigne. Au sommet d'une branche maîtresse, un doigt d'arbre blanchi, mort, pointe vers le ciel. Posé dessus, un vautour phénoménal. Ses ailes immenses voilent le soleil. Ses yeux lancent des éclairs. Ses serres, pareilles à des racines aériennes, griffent la terre. Silence sacré. Aiwa avance. Elle plonge le pagne noir dans l'eau jaune. L'eau refuse encore de le mouiller. Le vautour bat lentement des ailes. Aiwa retire le pagne. Elle ne fuit pas. Elle reprend la route, toujours en chantant.